Halo Bray, sekarang saya mau mancing lagi Bray. Sekarang hari kedua. Seperti biasa mancingnya di kali menggunakan umpan cacing. Lihat keseruannya. Oke Bray, langsung saja. Jangan lupa subscribe channel Jonamon Mancing biar channelnya berkembang biak. Salam mancing pemula, salam joran bergetar. Babon bro, babon mantap, babon lagi, lanjut. Trek babon babon bos, mantap. Lumayan. Oke bos, lanjut.